Oke, kita ketemu lagi di acara MotoGP. Ya, dan acara MotoGP. Ya, Pak Dorna, setelah diselenggarakannya Moto2 dengan Moto3. Iya, betul. Ya, bagaimana kesan-kesan Mang Dorna ini? Kalau kesan-kesan saya itu sangat senang sih. Jarang-jarang ya pas posisi di arena di Medan itu hujan, Pak. Oh. Jarang-jarang. Ya. Dan itu sebetulnya arena seperti arena ojek juga, kita koordinasi ya. Jadi kadang pas ngebut ngecot, ngerem deui. Nah, familiar itu ya. Familiar lah. Jadi Oke. buat peserta lumayan dibikin harus benar-benar cerdik gitu di Medan itu. Agak luar lewar gitu ya. Betul. Jadi kayak ojek aja lah, kalau ongkos ngajegang gitu. Ser gitu, Pak. Betul. Nanti kesan-kesan di sirkuit Mandalika itu gimana nih? Ya kebetulan saya baru juga main nih, sambil main-main juga nih ke Indonesia kan. Kebetulan masih dekat juga itu, ada pantainya juga kan. Iya. Nah, nggak tahu kenapa juga, kalau saya sih udah setuju dengan diadakan di Mandalika itu gitu kan. Terus saya lihat Mang Dorna kayak bukan penyelenggara acara ini. Saya coba untuk menjadi penyelenggara acara. Ini kayak bandar domba. Aduh, gimana itu? Kelihatannya aja mungkin ya, itu cuma ini aja. Ya, kelihatannya aja ya. Kalau pakai hati mungkin kelihatannya seperti Dorna. Betul. Pak Presiden boleh ikutan sedikit aja. Ya, Boleh. Kalau Pak Dona sebelum tadi pas dimulai gitu ya, apa namanya Coba sirkuit dulu. Ya, gitu ikut ya. Tes drive. Ya, ikut tes drive dulu, ikut ya. Ikut sementara. Pas ikut karena itu Pak Dona pakai hati, nggak pakai skill itu pada sobek itu jatuh ya. lumayan medal. Jadi sebelum si peserta sirkuit itu yang saya siapkan di sana itu saya coba dulu, ternyata suku saya bararen. Iya. Tapi nggak apa-apa, saya nikmati aja. Karena betul. Ini benar-benar harus dinikmati di sirkuit Mandalika ini. Boleh. Iya. Jadi begitu mungkin karena apa di Indonesia mungkin ya. Betul. Kita ada race mungkin tahun kedua ya di Indonesia di Mandalika ini. Iya. Kan cuaca sekarang lagi musim hujan juga ya. Enggak, lagi belum disetting kayaknya itu. Ya cuacanya ya. Jadi agak harus kita harus lihat situasi. Iya. Baru kita bisa mulai race gitu. Iya. Jadi kalau kita kondisinya sedang hujan, kira-kira ada solusi nih, Pak? Kalau di negara saya itu kalau hujan mungkin negara Bapak di mana, Pak? Ya. Jangan dibilang-bilang dulu, Pak. Nanti aja. Nanti Bapak boleh lagi kasih tahu. Mancingnya Pak Dona ya. Jadi jangan. Saya kan ini ngomongin di sirkuit Mandalika ya. Mana? Mandalika. Jadi selain ada sebelum sudah hujan sebelum payung. Sudah hujan sebelum payung gitu. Ada istilahnya seperti itu kan di Indonesia itu. Juga ada pawang ular, pawang hujan. Nah, mungkin saya tertarik juga gitu kan. Jarang-jarang saya di sirkuit lain mengadakan acara itu pakai pawang. Di sana pakai pawang juga, Pak? Nah, kebetulan kalau di Mandalika saya pakai. Iya. Kalau di luar? Kalau di luar enggak. Di luar pas hujan bisa ngiuhan dulu, Pak. Iya, betul. Pakai jas, Pak. Kalau ini pas yang ketiga ini benar-benar hujan tidak bisa dicegah, makanya biarkan saja hujan turun, Pak. Betul. Kayak lagu ya. Iya, kayak lagu, Pak ya. Turun lagi. Jika Ariel ya tadi. Mungkin boleh saya bawa pawangnya ke sini, Pak. Pawang hujan. Mang Dorna lucu banget ya. Kadang-kadang, Pak. Oke, jadi nanti Pak Dorna, mungkin sebentar lagi akan ada hujan besar ini. Betul. Tanda-tanda sudah parawek ini, Pak. Ya. Kalau di sini katanya ada pawang ya. Kalau saya sih coba serahkan ke pihak penyelenggara di Mandalika sirkuit ya, panitia ya. Tapi saya juga pengen kenal. Karena lagi heboh-hebohnya juga sih katanya di negara kita itu negara kita. Jadi di sini tuh ada pawang sih, Pak. Oh iya, pawang bodas, Pak. Iya. Pawang ular. Ini pawang hujan yang saya bawa ke sini. Boleh dipanggil, Pak, kita buat mencegah cuaca gitu ya. Betul.
Mendingan Biar- saya biar race balap kita ya. biar semua penonton juga tidak takut kehujanan, Iya. makanya saya bawa Iya. pawang ke sini. Iya. Biar semua penikmat sirkuit ini benar-benar tenang gitu kan. Iya, Karena betul. tetaplah sirkuit garing Iya. gitu Pak. Iya. Soalnya kasihan juga ini Pak, Iya. yang penonton mah kayuhan lah ya. Kayuhan. Iya, kayuhan. Kalau Iya, yang balap kan kabaseuhan Iya. kayunya gitu Pak. Iya. Tapi mereka bareng dan loba duit Pak, makanya Iya, perlu hujan-hujanan betul. Pak. Oke, dipanggil Oke, aja Pak ya. Siap. Untuk Ah. mengkondusifkan acara ya. Boleh, boleh. Panggilnya dengan Mang siapa? Mang Nara. Lupa lagi. Oh, Bapak lebih tahu dari saya. Pas saya ngetes ke Bapak. Mang Nara. Ya. Oke. Waduh. Oh iya iya iya. Oh, Coba ditakol dulu Mang atau Nara. sebentar di rambutnya aja aja. Mang Nara. Nah, iya. Nah, begitu. Enak. Nah, begini. Ada pepang. Boleh di Mang Nara tuh hujan banjir ya, mah. Jadi Kumaha sengaja. ya? Jadi airnya dia sedot dulu Pak. Jadi nggak Oh. turun hujan. Biasanya Iya. kalau turun hujan dia sedot dulu. Oh. Langsung dia kencingin gitu. Kirain syarat-syaratnya itu mau Emang pawang seperti hujan itu, harus seperti kiih itu. dulu gitu. Iya. Iya. Backshare dia, jadi bawaannya backshare terus. Hujan nggak turun. Boleh, dia yang boleh, backshare Pak. Oke, oke, oke. Panaran. Oke. Yuk. Balik lagi, Pak. Balik lagi udah. Ayo. Karena Oh. di teman. Enak rame. Kalau pamit teh pusing. Oke, boleh dijelaskan sama Mang Dorna? Kia. Mang Nara. Tet, Mang Nara, ini gini aja ininya Iya. Ya. Oke. Sangkeh aja. Begini begini. Ya. Itu lidinya mana Pak Presenter? Saya teh. Mana? Hmm. Wadang. Hmm. Mang Nara. Mang Nara. Mang Nara. Tuh mau Bulan- nanya tuh Pak Presenter mau nanya katanya. Ini seperti ini Pak. Makanya saya senang juga ngelihat pawang Kia po. hujan. Tetan apa? Ayo dongnya. Di payung nggak kan sih? Entar Di depan aja. Mang Nara. Pan jadi pawang hujan. Kia pa kia ceritanya. Ke Oh, Bapak ini. Boleh saya bicara lagi? Boleh? Silakan. Oke. kia po. Ini kan event internasional ya, Pak Dorna. Berapa Mungkin ya. senyum? Ini agak-agak apa? Agak klinik juga ya ini apa? Agak magis juga ya. Betul, betul. Nah, apakah seperti penampakannya, Pak? Iya. Kia. Oh iya. Boleh silakan dijelaskan? Kia po. Nah, ini sudah berapa kali menghentikan hujan gitu. Jadi Iya. pawang hujan jadi Ba- tadinya mau hujan tidak jadi gitu. Oh, Sudah berapa tadi hujan kita Hmm. tapi hujan ya. Hmm. Jadi jangan sampai Kia po teh. Jiji. Mang Dorna, Mang Dorna. Madonna. Hmm. Madonna kasep demek. Aduh. Eta mah kitu. Yuk kita Hmm. cek gituan. Hmm. ya karena ini menjadi persoalannya itu motor GP kelas internasional. Ini Iya. Mang Saha, Mang Nara. Mang Nara, Bapak kok nanya gitu Anjing, saya? Bang. Bapak yang bawa? saya selalu ngetes Oh iya. Oh, sa Mang Madara. Nara, Yang Mang Nara. Madang. Ya, Mang Nara. Mang Nara. pawang hujan. Jadi Lanjut, lanjut. emang di sirkuit yang saya lihat itu di 12-13 itu banyak yang tiko sewa itu. Oh, Makanya sengaja. tikungan gitu. Betul. Yo, tikungan. Mang Nara. Kia kia Mang Nana. Hmm. Mang Nana no kay. Hmm. Mang Nana. Mang Nara. Mang Mang Nara. Mara. Astagfirullah. Mang Nara. Mang Nara. Hmm. Oke, mungkin Mang Nara sebagai pawang hujan ya. Sebagai pawang hujan ya, Mang Nara. Siap. Nah, sejarahnya gimana Pak bisa jadi aduh Bapak batuk aja nih. Hmm. Aduh. Lagi jampe-jampe itu Pak. Kehujanan wae. Saling selesma. Siap ke Panara. Kayaknya Mang Nara banyak apa mengatur ini makanya hujan-kehujanan Pak ya. Untuk Oh, untuk. Nah, Bapak salah semaki itu Pak. Nah, aduh, tuh kayaknya emplu nih hujanan. Emplu ini. Aduh, Belum hujan wae pawang hujan. Karena sering menyedot air hujan ini. gering ini. Reeng. Areeng Bapak. kia kia cetana. Gimana Mang Nara? Mana eureun ini jadi hujan. Ay, Hujanan ada. kia apa? Kia apa? Gimana Mang Nara? Kia apa cetana? Dari kapan Bapak jadi pawang hujan gitu? Malang
Ya. Bang Nara coba jelaskan jangan saya bikin malu gitu, Bang Nara. Bandara. Bandara. Lain non. Bang Nara. Mang Nara. Mang Lala. Ya. Eta mah kumaha Mang Lala. Payagan teman. Oh, mana ya kan pada tuker gitu. Nah, ada bapak. Mang Nara. Iya. Oh, pawang hujan. Dari tadi nah bawanya. Mang Nara. Kang Hos. Kang Hos. Iya. Apuh Mang Nara. Tapi eta Mang Nara sugan Mang Nara kan tidak Marara supaya Mang Ya karena Mang Nara. gini, Pak. Aduh aing jadi bapak. Mang tuh Mang. Mang Nara. Ini Mang Nara. Nah, Mang Nara. Dari Benar. kapan Bapak jadi pawang hujan gitu? Dari kapan? Sejak kapan? Kapan nanti? Iraha. Kapan? Bisa udah. Iya. Bapak. Cok. Enggak gini, Pak. Maaf serius, agak serius ya. Nih, sejak kapan Bapak jadi pawang hujan gitu? Kia Mang Mara. Kapan? Kapan Mang Mara Ya. sukan si Mara. Kedengar saling. Aduh, Bapak ke saya dibayar, Bang Nara. Tapi Mang Mara. Tapi suka Mangara. Oke. Tapi Mangara Mara. Oke. Gitu. Oke. Karena saya dengar juga kenapa pihak penyelenggara di Manalika ini memanggil Mang Nara ya, karena dia dari kecil sudah hujan-hujanan. Gitu. Oh. Sering yang hujan. suka Jadi Pak, pihak penyelenggara memanggil gitu. Memanggil karena kalau saya kan yang penyelenggara dari luar ya, Iya. kita kepanggil ke IO yang lokal aja. Oh, betul. Gitu. Jadi saya memanggil Mang Nara karena sempat bikin Viral viral dunia juga. Oh, Kan iya. selama ini saya membuat pagelaran sirkuit MotoGP ini tidak ada pawang hujan. Oh, iya. Baru di Manalika ini. Oh, iya. Kadang dia hokcai. Karena Kadang dia hokcai. sering kena guludug. Latihan. Iya, ada. Untung lagi Naon. untung berarti ini Pak. Berarti sering juga ya Mang Nara ini. Bapak, Mang Nara jangan hokcai, Mang Nara. Jangan hokcai. Boleh, perhatikan di sini, perhatikan. Ini host. Ya. Berarti Bapak dulu suka hujanan ya? Bapak suka hujanan pada hokcai gitu ya? Dia pil. Sampai pilek. Dia hokcai. Coplok Mang Nara ya. Karena sering dengar guludug dia rada hokcai karena sering kaget dia. Berarti sering ke bentar golap juga ya? Hokcai itu. Gitu lah Silakan Mang Nara. Iya Mandara. Ya. Suka percaya Mandara. Tapi Mandara halus bisa Mandara. Oke. Gitu. Hmm. Melatih. Nah, untuk ini apa sebagai Ari Bapak. Kunaon? Tinggal jadi kita. Aku jadi rewas. Bapak. Iya, Nah, Madang sok. wah, Bapak langsung ganti ya rambutnya ya? Iya. Oh, sekarang berarti mau meragain ini Pak ya, meragain cara Mang Adang. Ya Mang Nara. Mang Nara. Lain Mang Nara. Ya, Mang Nara. Apa? Bisa dipraktekkan nggak Pak? Astup Mang Adang. Ya. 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 Mang Adang sok. Bisa dipraktekkan nggak cara mengendalikan hujan Pak? Oke, lah Pak. Itu liriknya tuh. Anjing buget ulang lu. Satu lagi Pak. Oh ya, ini. Ini, di sini satu. Silakan
Siap. 3, 2, 1. Cok. Boleh dipraktekkan, Pak? Kayak monyet. Hura. Utamin. Bapak kayak ini magic, Pak. Gini Magic ini Pak, magic ya. Hura. Oh ya. Hura. Baca tahu. Nenyoh we. Capek apa? Nah, mungkin praktiknya digituin Pak ya tadi kayak tadi. Iya. Bisa turun hujan itu. Ente. Iya. Atau ngapain Bapak tuh kita kayak gituan? Ke bapak. Nah, mana Ra? Ko Mang Bala. Ya. Mang Nesa. Mangga. Mang Lala. Jadi hujan teh enggak berhenti enggak? Ah! Jawab dulu. Kim Bapak enggak ada luas wae. Itu ya, Pak. tete jambung euy. Mang Lala. Silaing tuh. Mangkia eta begitu. Suka komandan. Ya. Ke Mang Mamara. Ya. Mang Mamara. Ya. Sugan. Dan tidak turun ya. Tapi seperti Itu Panara kalau lagi hujan turun. Terus Bapak lagi beraksi gitu. geruduk. Iya, Panara. Hei, Itu bulan hujan makin kecil apa makin gede? banjir. Berarti Bapak salah bawa pawang ini kayaknya. Kamu ya tuh. Iya, betul. Panara. Bapak tuh pawang hujan apa pawang bantal? Badal. Aduh. Salah bawa Pak Dorna. Tuh.